Tere õhtus, sõbrad! Kolmapäev, 1. november, eetris Tallinna uudised. Tallinna liikuvuskavas aastani 2035 on sihtideks null liiklussurma aastas, väiksemad piirkiirused kesklinnas, elukvartalites ja linnakeskustes ning elektril liikuv ühistransport. Rattateid peaks aastaks 2035 olema kilomeetrites 3 korda rohkem kui praegu. Ühiskonnana peame liikuma ring majandavama majandusmudeli suunas, et hoida kasulikke tooteid ja materjale ringluses. Nii toodame vähem jäätmeid, hoiame ressursse ning looduslikku mitmekesisust. Kui meil on täna kohustus, et me peaksime pool olmejäätmetest võtma ringlusesse, siis me oleme väga napilt seal 30% peal alles. Tallinn avalikustas täna uue liikuvuskava eesmärgid aastani 2035. Muu hulgas on seal kirjas. Liiklussurmad nulli, ühistransport elektri peale. Täna linnavalitsuse heakskiidu saanud Tallinna jätkusuutliku linnaliikuvuse kavas on kokku üle 60 lehekülje eesmärke ja põhimõtteid. Tallinna linnavalitsus saatis volikogu poole teele Tallinna liikuvuskava kuni 2035. aastani. Selle eesmärk on saavutada selleks ajaks Tallinnas tasakaalustatud liikumisviisid ning ohutu ja ligipääsetav liikluskeskkond. Üks asi, millega liikluskeskkonda mõõdetakse, on see, et liikluses ei hukkuks mitte kedagi. Väiksematest on piirkiiruse alandamine, ülekäiguradade, ülekäigukohtade turvalisemaks muutmine ja muidugi autojuhtide tähelepanu tõstmine. Suurematest tegevustest me peame aga rohkem tegelema sellega, et muuta meie tänavad sellisteks, kus ongi keerulisem kihutada, rahustada neid tänavad, viia selleni, et erinevad liiklejad oskavad üksteisega paremini arvestada. Tänapäevastamist vajavaid tänavaid on Tallinnas palju. Ent jupikaupa tuleb need ajakohastada. Tegelikult on praegugi juba eeskujulikus korras tänavaid, kus on kõigiga arvestatud. Üks väga hea näide sellisest uuest kohast on Vana-Kalamaja tänav, mis just sellise piirkondliku peatänavana on siis kujundatud jagatud ruumi põhimõttel, kus kõik saavad liigelda, aga on mõeldud sellele, et tõesti ka autoga liiklejal oleks lihtsam võtta tunneks, et ta on seal ka koos teiste liiklejatega, et tal oleks lihtsam need teisi liiklejaid tähele panna. Liikuvuskeskkond on tervik, mis algab ühistranspordi võrgu ja veeremi kaasajastamisest ja lõpeb tänava disainiga. Ohutu liikumiskeskkond soodustab jalgsi liikumist ja jalgratta sõitu. Ka ühistransport tuleb Tallinnal muuta fossiilkütuse vabaks aastaks 2035. Väljavaated tööturul on muutunud pessimistlikumaks. Majanduslanguse tingimustes ettevõtted palgakasvu enam pakkuda ei saa ning tõenäoliselt ollakse sunnitud lähitulevikus töökohtade arvu vähendama. Kui koronakriisis tööjõuturg taastus suhteliselt kiiresti, siis nüüd sõja ja finanskriis on viinud hõive kohanemisele. Tööjõuturg püsis väga kaua, üsna selline tugev ja isegi siiamaani see hõive kahanemine on olnud väga mõõdukas. Kuna palgakasv on olnud küllatki kiire, olles praeguseks küll pidurdunud, on ettevõtted sunnitud lähitulevikus palgakulutusi kokku tõmbama, mis võib tähendada töökohtade koondamist ja tulevikus vabade töökohtade arvu kahanemist. Nüüdseks on läbi selline väga kiire hinnakasvuperiood, kus ettevõtted said oma toodete ja teenuste hinda väga kergesti tõsta. Ja nüüd, kui tööjõukulud edasi kiiresti kasvavad, siis see mõjutab varasemast rohkem kasumeid. Ettevõtete omanikel on loomulikult kasumi ootused. Tegevusaladest vähenes hõive enim töötlevas tööstuses ja ehituses. Meie eksportturud näiteks Skandinaavia riikides on nõrgatanu sealsete majanduste madalseisule. Puit majade tootmine näiteks, mille sihtturg oli või on Skandinaavia, eks ole, see on kahanenud nüüd, kuna nõudlus on päris palju kukkunud.
Ettevõtetel soovitab Soosaar leida uusi turgusid ning püüda neisse siseneda. Kõige stabiilsemad olid viimases kvartalis töökohad avalikus sektoris, ent riigieelarve defitsiidi taustal on tõenäoline, et ka seda sektorit ootab ees töökohtade arvu kahanemine. Üha enam ettevõtteid mõtleb sellele, kuidas materjale uuesti ringlusse võtta, ent ometi mitte piisavalt. Norm peaks olema, et ringlusse läheb pool olmejäätmetest, ent meil on see protsent vaevalt 30. Kui kuuleme väljendit ringmajandus, liigub mõte kohe jäätmetele, et tegelikult hõlmab see mõiste palju enamat. Nimetagem jagamismajandust, taaskasutust või materjalide ümbertöötlemist. Aasta-aastalt püüab keskkonnaagentuur elanikkonna teadlikkust ringmajandusest tõsta ning õnneks üha enam ettevõtteid on ka keskkonna jalajälje vähendamise oma sihiks seadnud. Ent paraku on meil veel pikk maa minna. Kui meil on täna ilmselgelt ambitsioon, mitte ainult ambitsioon, aga kohustus, et me peaksime pool olmejäätmetest võtma ringlusesse, siis me oleme väga napilt seal 30% peal alles. Täna toimus kultuurikatlas mess, kus ringmajanduse teemat tulipunkti võeti. Koha peal olid esindatud ka mitmed tublid ringmajandajad. Üks valdkond, kus märksa enam võiks materjale ringlusse võtta, on tehnoloogia seadmed. Paraku õnnestub IT-tehnikat kokku korjata vaid 17%. Meil on selline lahendus, et meie seda tehnikat maha ei müü. Me tuleme neile partneriks ja võtame selle tehnika endale. Ja lõpuks siis otsime Eestis perekondi või inimesi, kes maksavad 6 või 7 eurot kuus, siis me garanteerime sulle või sinu lapsele korralikus ülearvuti või lauarvuti, monitori näiteks ja kui tal on mingi küsimused, siis me pakume tuge ka juurde. Hiljem, kui tehnika on oma aja ära elanud, suudab Green DC partner ettevõtte 90% sellest tehnikast materjalidena taas ringlusse suunata. Arvuti plastikust tehakse Paides terassi lauda. Arvuti metall on ju läheb vanametalliks, ja siis trükiplaadid praegu minu teada lähevad Jaapanisse, kuna Eestis ei osata nendega hetkel palju teha. Meile ilmselt tuttavam on tekstiilide taaskasutus. New Rustic Brand sündiski soovist mitte jälle uusi materjale oma toodete loomiseks tarbida. Kasutame juba oma kottide loomisel tekstiili jääki, mis tädikesed väikses mulgikülas Karksis koovad kottideks. Samuti kasutame oma kottides tekstiili jääki, mis pärineb mööblitööstusest. Ja ka nahk, mida kottides kasutame, pärineb mööblitööstuse jäägist. Et planeet kauem kestaks, on iga taoline algatus tänu väärt. Ning enne uue asja soetamist tasub mõelda, kas mul on ikka seda tarvis. Tallinna ööbusside pilootprojekt on linlaste poolt hästi vastu võetud. Rekordkuu oli augustikuu, kui nendega sõitis rohkem kui 11 000 tallinlast. Arvestades elanikelt saadud positiivset tagasisidet, otsustas linn ööbusside pilootprojekti pikendada aasta lõpuni küll mõningaste muudatustega. Tallinn alustas ööbusside pilootprojektiga kevadel ja ööbussid leidsid koheselt aktiivset kasutamist. Rohelise kaardi omanikele oli sõit tasuta. Kui bussid poleks suvel sõitnud, tulnuks hilisel, koju jõudmisel valida takso või Bolt Drive. Ööbussiga liikumine on turvaline. Me oleme näinud, et suvekuudel on nii-öelda neid ööbusse kasutanud rohkem kui 10 000 inimest kuus. Kas see on palju või vähe, eks see on hinnangute andmise küsimus, aga me näeme, et kindel nõudlus on selle teenuse vastu olemas. 1. novembrist tuleb Tallinnas ööbussi kasutajatel arvestada aga mõningate muutustega. Meil jäävad ära siis ööbussid öösel vastu reedet, meil jäävad nad vastu laupäeva vastu pühapäeva ning viimased ööbussid hakkavad väljuma alates 3.30 öösel. Miks sellised muutused? Me oleme näinud, et just need neljapäeva õhtused bussid või öised bussid ja bussid, mis väljuvad alates kella neljast, on kõige vähema kasutusega, nad on kõige vähem täis ja seetõttu me ei taha sõidutada niisama õhku. Mis saab edasi 1. jaanuarist? Seda otsustab linn järgmise aasta eelarve koostamise raames. Abilinnapea Vladimir Svetaga kinnitab, et uus aasta ööl pääseb rahvas kesklinnas kindlasti koju. November on hammaste tervisekuu, et pöörata rohkem tähelepanu veipimise, huuletubaka ja suitsetamise kahjulikule mõjule meie hammastele. Sellele tähelepanu pööramiseks avati Tallinna Ülikooli meeste WC-s omapärane installatsioon. Paraku juhtus niimoodi, et installatsiooni üks osa, ehk siis hambad, mis siia prilllaua peal oli kinnitatud, varastati öö jooksul ära ja praegu on siis järel vaid vereplekid.
Muidu nägi just hammaste tervise kuu alguseks loodud installatsioon Tallinna Ülikooli meeste tualetis välja selline. Ehk piisavalt hirmus, et meelde tuletada, milline mõju on nikotiini sisaldavatel tubakatoodetel meie hammaste ja igemete tervisele. Kui me räägime veibist, mis on probleemiks, on kindlasti siis nii-öelda seal sisalduv nikotiin. Nikotiini toimel ahenevad veresooned, igemete verevarustus halveneb, mis omakorda soodustab selliste nii-öelda sellise infektsiooni nagu levikut ja igemehaiguste kulgu. Teisalt ta teeb nii-öelda selle, ta halvendab nii-öelda neid paranemistulemusi ja nii-öelda ka siis ravijärgselt need tulemused paranemine kipub olema kehvem. Aga veib sisaldab ka hulga teisi keemilisi ühendeid, mis tekitavad hamba kattu ja hambaaukusid. Samas peab tõdema, et kui tavasigaretti tarbimine on viimast uuringute järgi langustrendis, siis alternatiivsete nikotiinitoodete nagu veibi ja huuletubaka kasutamine on kiirel tõusuteel. Ja paraku just 16-24-aastaste noorte hulgas. Veipimine eriti just noorte naiste hulgas, mis on väga kurb, et kuna ka veip enamasti sisaldab ju nikotiini, see on põhimõtteliselt selline sultuvust tekitav aine ja sellest hiljem loobuda on ju keeruline. Kuna veip on nii ahvatlev ja temaga ei seondu nii seda ebamugavust, mida me siis nii-öelda suitsetamise puhul näeme, eks ole, siis ta tõenäoliselt nagu inimesi või noori palju rohkem nii-öelda ahvatleb, et seda ohtlikum ta nagu on. Eks üks lahendus probleemile on ikka suurem teavitustöö, mida hammaste tervisekuu raames ka tehakse. Üsna mõtlema panevaid videosid näeb hammaste tervisekuu kodulehelt ning kui installatsiooni hambad üles leitakse, siis ringlevad need novembriku vältel ka Tallinna Ülikooli tualettruumides. Täna sai Tallinna loomade varjupaigas alguse seenior koerte kuu. Kui kutsikad saavad varjupaikadest koju kiiresti ja vahel on ühel kutsikal lausa mitu soovijat, siis viieaastased ja vanemad koerad ootavad varjupaikades seda päris enda kodu ebaõiglaselt kaua. Saage tuttavaks, see on Trim, mänguhimuline ja sõbralik seeniorkoer, kes ootab hetkel Tallinna loomade varjupaigas uut omanikku. Varjupaika sattus Trim juunikuus, mil ta tänavalt hulkumas leiti. Läks tegelikult koju tagasi juba ühe korra, omanik tuli järgi ja teine kord leidsime ta uuesti tänavalt hulkumast ja siis omanik enam huvitatud ei olnud ja koerale järgi ei tulnud. Ja nüüd siis Trim otsib oma uut kodu. Tallinna loomade varjupaigas on koduootel hetkel aga ka seeniorkoer Loki, kes on äärmiselt elurõõmus, aktiivne ja seiklushimuline. Kokku ootab üle Eesti kodu aga 11 seeniorkoera. Seeniorkoerte kuud peetakse juba 5. aastat. Leidis ka kodu üks 13-aastane koer, üks 16-aastane koer. Nii et on nagu näha, et inimestele see ikkagi mõjub ja õnneks leidub neid häid inimesi, kes on valmis seeniorkoerale oma koduks avama. Eesti Kennelliidu volikogu liikmel Kristiine Marial on pikk kogemus koertega selja taga ning temal endal on lisaks 3-aastasele vene mustale terjerile Katjale kodus ka 8-aastane Timoti terjer Tante. Tante on küll muutunud oluliselt rahulikumaks ja tasakaalukamaks selle aja jooksul, et samamoodi ka Katja meil siin, et tema on küll 3, aga juba siiski palju tasakaalukam, kui ta oli näiteks aastasena. Ma arvan, et eaka koera võtmist kindlasti ei peaks kartma. Tihti peale on vanemad koerad juba tasakaalukamad ja nendega, ütleme niimoodi, et vana koer või heakamad koera võttes tõenäoliselt pääsed sa päris paljudest kutsika ja sellistest krutskitest, mida on ka varasemalt minu elus juhtunud, et on ikka seinu lapitud ja diivaneid lapitud ja nii edasi. Ma arvan, et vana koer on üli hea kaaslane igale inimesele. Seega, kui sinagi mõtled, et ehk võiks mõnele seeniorkoerale uue võimaluse anda, siis tea, et varjupaigas on mitmed eakad kutsad uue koduootel. Homme sajab kohati vihma, aga sooja tuleb kuni 8 kraadi. Vaatame ka otsa ilmateatele. Öösel vastu neljapäeva on enamasti pilves ilma, aeg ajalt sajab vihma, puhub edele ja läänetuul, puhanguti kuni 18 meetrit sekundis, hommikuks nõrgeneb. Õhutemperatuur öösel +2 kuni +4 kraadi päeval, pilves selgimistega ilm võib vähest vihma sadada. Õhutemperatuur neljapäeval +4 kuni +6 kraadi. Öösel vastu reedet on pilves selgimistega ilm, aegajalt sajab vihma, hommikuks sadu lakkab. Ida- ja kagutuul tugevneb hommikuks puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel +2 kuni +4 kraadi päeval, muutliku pilvisusega sajuta ilm puhub ida- ja kagutuul puhanguti kuni 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur reedel +5 kuni +7 kraadi.
Öösel vastu laupäeva pilvisus tiheneb ja pärast keskööd hakkab sadama vihma. Puhub kagu tuul puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel +6 kuni +9 kraadi. Päeval pilves selgimistega ilm aegajalt sajab vihma, õhtuks sadu lakkab ja pilvisus hõreneb. Õhutemperatuur laupäeval +8 kuni +10 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul.